Pamiarsa, ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19, krama Bali kaaptiang mangdane nenten ngadol tanah. Yadiastun kapialangin pabuat ekonomi, krama mangdane mikayunin becik, ritatkala pacang ngadol tanahipun. Parindikan inucap kabaosang olih Wakil Menteri Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional RI, Surya Chandra, tatkala nglaksanayang kunjungan kerja program pendaftaran tanah sistematis lengkap kasarengin krama adat Padang Bulia Buleleng. Surya Chandra mapangapti ring masan pandemi puniki, krama Bali mangdane yatna-yatna pisan ngadol tanahipun, yadiastun kapialangin pabuat ekonomi. Pamekas ring Bali rauh mangkin kantun nglimbak krama akeh sane ngadol tanah ring masan pandemi COVID-19. Nanging kahanan inucap durung kajantenang ngranjing kategori parah. Ya, kalau saya berharap sih, orang, ya, apa, teman-teman di Bali ini perlu pikir lebih panjang ya. Jangan cepat-cepat karena terdorong kebutuhan sesaat, lalu menjual secara sembarangan. Perlu dipikirkan baik-baik supaya kita bisa punya strategi yang lebih panjang, masa transisi sampai nanti pandemi bisa kita tanggulangi begitu. Jadi saya kira tuh butuh perhatian tidak cuma dari kami, Kementerian Antar BPN, dari kepala daerah juga, dan masyarakat sendiri khususnya. Ada tren, tapi belum parah banget ya sebetulnya, karena kan warga di sini gesit. Orang Bali itu hebat ya. Kalau nggak kerja di hotel, jadi petani itu siap. Tapi memang ada mulai ke arah situ, dan ini kita perlu atasi bersama dan gerak. Pemerintah taler pacang ngulengang pikobet inucap mangda antuk nambakin krama kelangan tanah ring wewidanganipun. Rauh mangkin pemerintah kantun ngrancang strategi anggen nglimbakang ekonomi krama. Punika mawinan wantuan saking samian angga kabuatang, utamanipun majeng krama. Komang Yuda, Bali TV.